Cuman menurut ulama, kalau kita mau bacakan surah Yasin, tiaki langsung mempo, jangan langsung duduk. Ada tong adab-adab, engka to ade'-ade'na narekko meloki baca surah Yasin. Ada tong adab-adabnya kalau mau bacaki surah Yasin. Pekkoga caranya, Ustaz? Bagaimana caranya, Ustaz? Yang pertama, angalliki reje'ne, ambil dulu jenis sembahyang. Cocok mi? Setelah ambil air wudu, duduk maki. Sebaiknya yang duduk itu duduk di sebelah kirinya. Jangan di atas kepalanya, jangan pula di sebelah kanannya. Kenapa di atas kepalanya, Ustaz? Karena di situ tempatnya arwahnya keluar. Makanya kalau ada orang dicabut melalui dengan kepalanya, angitte tu lamparate, melihat ke atas. Ngapai? Nette nyawana sulu. Maka punna nirapikengngi to mateta, ammallangngi matana, maka nisapu rupanna to mateta sambil kibaca doanya. Ada lagi doanya di situ. Apa doanya, Ustaz? Baca doanya, "Bismillahi ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam," dibaca tappintellung. Genne pintellung nammallanguji matana, pagenne pillima, ganjilkan. Bacakan lagi, "Bismillahi ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Genne pillima nammalangiji, pagenne pintujung, boleh. Cukup tujuh kali nammalangiji kasi, cukup sembilan kali boleh. Cukup sembilan kali nammalangiji kasi, cukup 11 kali boleh.